Croes yn ôl I chi, mae Rhys Williams fan hyn yn coginio I ni nawr ten. Ni wedi cael bach yr hanes di. Reit I ni flasu beth o dy fwyd I. Atgoffa ni nawr ten, Stiw Chorizo a Ffa Menyn. Ie. A wedyn, mae Sibas yn ni. Mae Sibas yn coginio'n gloi. Reit, oce, ble ti'n dechrau? So mae chorizo yn ni ar y fflam ma. Ti'n gweud chorizo? Chorizo. Chorizo. So, os mae'n iawn. Ti'n gweud chorizo? Fi yn nawr. A fi. Sy'n ni gadw ar chorizo nawr, ie. So lot o amser dyn ni ma, ond os oedd amser ni aros I hwnna, mae lot o olew yn dod mas o'r chorizo a paprika. So na mae lot o'r flas yn dod. So, unwaith mae'r olew yn dod mas, mae'r cynwysion arall yn mynd mewn. So beth sydd ar ni ma, mae winwns ni, mae celery, chili coch, moron a garlleg. Right. So, a ti wedi torri nhw gyd yn fan fan'na I ti? Torri yr un maint, so mae gyd yn coginio'r un peth, really. Yw'n hadyn i'r allan o'r chili na? Neu di'r hadyn na? Fi'n cadw nhw mewn. Ti'n cadw nhw mewn? Bach fwy'n dwy'n. Bach o geg. So, unwaith bod, os fydd fwy amser, fydd hwnna'n crispo lan fwy. Bach o liwds yma, sy'n fe, ie. Ond amser dyn ni. So mae'r cynwysion I gyd fy'n tip fach fan hyn. Os chi'n llusgo'r cyllell fyna, mae fe'n troi fe, so fe'n mor siarp. So os chi'n troi fe rhwng ffôn ni, chi dal pwysio fe mewn, ond ni cadw e. So... O, mae'n dechrau dod nawr. Ydy, mae'n dechrau dod yn fyw. So, mae hwnna'n gwneud nawr. Right, mae'r pysgod dyn ni yn y ffridge. So... Dych chi'n gael gafel ar y... Yeah, please. Pysgod, ydych chi'n gael y pysgod? O'r fridge, please. Thank you. Yeah. Mae yna pysgod yn y ffridge. Achos mae'n dwy'n fan hyn, neu bydd y pysgod wedi cered mae ben unan. Ydy. Mae Griff yn rheol o llawr ni wedi redeg I nôl y pysgodyn. Os da ti'n hoff fwyd I hunan? Fi'n dod ar bwyd Indiaidd. A wedyn, bwyd Indiaidd a Chinese a popeth Sbaeneg fyd. So, dyma'r pysgod? Mae'n dda. So, pysgod, jyst o'r farchnad. Mae'n agor lan, neu allwch chi roed o'r fishmonger. So, mae'n coginio mor gloi. Mae'r croen lawr. Mae'r croen yn coginio 75% trwy'r croen. So, unwaith mae fe mewn, halen, bach o paprika, wedi fygu, a pibir. Nice. Ni. Halen y pibir yn hwn fyd. Ti'n amlwg yn enjoyo coginio a mae'n rhywbeth ti'n neud fel busnes ychwanegol hefyd. Ond fyddi di'n coginio rhywbeth I di na bob nos? Neu ti'n ddyn, ti'n mos? Oedden fi'n coginio bob nos a i'r efeilliad fi'n coginio nhw fyd. So mae nhw'n bita bwyd hyfryd fyd. Dwi'n modd ni'n coginio'r ffish yma fan hyn nawr. Dyn ni'n mynd yn coginio lot fawr o bysgod yn tu ni. Dyn ni'n mynd yn gwynt sydd yn y tu ar ôl ni. Unrhyw tips ac a gwared ar y gwynt o'r bysgod nawr? Fish fresh. Pysgod fresh yw'r peth gorau. Ond mae'n iawn wedyn. Mae lot llai o gwynt y dod off wedyn. Ond mae popeth yn coginio'n gloi. So, os mae fe'n croen lawn, lot o res. A trwy'r croen. A mae wedi sy'n coginio trwy yn hawdd trwy ni wedyn. So fan hyn, mae wedyn o'r wyn, yn mynd mewn, licen ni feddalu rhywun fwy, ond wedyn o'r wyn, a wedyn dewch hwnna lawr. Mae hwnna'n eitha rwydd yn diwedd. Mae fe'n hawdd o'n blasus fyd. A wedyn y ffa. So, licen ni mynd ar gwyn a lawr, jyst I... Mae'r alcohol mynd mas o ddi, a mae'r blas ar ôl ni wedyn. So ti a faint sydd ti'n gadael hwn, mae'n amser iawn? Ti a, wel, cynwysion fel y veg, ti a 50 munud I feddalu. Wedyn, y ffa ar gwyn I lawr ti a 5 munud arall. A wedyn I mewn yr passata, so just tomatoes wedi blendo lan i'r un. So hwnna'n mynd mewn. A ti'n prynu hwnna mewn tin, neu ti'n mynd Yn jar, ie. Ond chi'n neud un I chi, ond... A beth yw hwn to? So, Cavallonero yw hwn. Cavallonero. Fel, os chi ddim yn gallu ffindio Cavallonero, mae'r bresych yn iawn. So, mae hwnna'n mynd mewn fyd. O fydde ti'n cael hwnna, bydde fe'n rhywbeth sydd ti'n cael mewn archfarchnad yn eitha cyffredin, bydde fe? Ie, siwr o fod. Os ti'n byw yn Llundain, ti'n Wel, mae'n beth yn Llundain, mae fe'n nawr, ond gys hwn yn Caerdydd, ond mae bresych yn iawn, ond mae'n flasu'n neis fyd. Oh, nice. So, beautiful. Ie, fel ni. A wedyn mae'r pysgod ma yn neis. Da. So, just, fel chi'n gweld, mae fe'n coginio, mae fe'n wyn trwy'r croen.
So sy'n angen... Os wyt ti'n mynd flip o fe, unwaith ni'n troi fe dros o, dis am 30 eiliad ar y diwedd. Reit. Dis i'n neud siŵr bod wedi coginio trwyddo. O, da. So fe'n mynd yn y ffwrn, mae popeth ar y top hwn, so chi'n gadael hwnna am tua 15 munud. Reit. A wedyn, unwaith bod hwnna wedi wneud, mae'r pysgod yn barod wedi. Reit, a mae dy ti un yn traddodiad yr oglenni coginio gorau. Mae dy ti un ti'n gwneud barod. Mae un fi'n gwneud yn barod. Ddim fel un ar Masterchef. Ddim chance fi'n gwneud hwnna, na. Reit, mae dy fe un yn barod. So cwni. Reit, sy'n chi gweld na, mae e gyd wedi mynd yn drwchus. Hori. Os mae bach rhy dew, allwch chi gwanhau bach o ddŵr. Bach o ddŵr. I splash o ddŵr na. Wow, lovely. Mae'n rhywbeth Sbeinaidd iawn am hwn, Hori, mae'r chorizo a'r beans, Andalusian.